Halo semuanya, balik lagi di channel Macido Indonesia. Jadi kali ini kita lagi ada di Pit Bike. Pit Bike ini adanya di JGC, di Ruko Savoy. Jadi kalian kalau mau servis atau beli sepeda baru, ada sepeda Sally, MTB, ada di sini. Kali ini saya mau bike check sepeda Twitter Cyclone Pro yang dijual sama Pit Bike. Nah, kalian kalau mau beli sepeda ini kalian bisa lihat di Tokopedia-nya Pit Bike ya. Pertama kita mau coba bike check sepeda Twitter Cyclone Pro dengan spek yang dia bawa, retro spek. Nah, ini dia. Ganteng banget, bro. Orange-nya nih, wah, jami tenan. Ini untuk udah karbon ya, ini kayaknya udah karbon. Masih alloy ya? Kayak masih alloy. Terus ini saddle-nya saddle bawaan merek Twitter juga. Terus di sini ada crank dikasih merek RPL. Udah holotech. Terus ini FD retrospek, kemudian RD retrospek juga nih, udah karbon dia cage-nya. Kemudian ini untuk sprocket dia pakai 1132T. Ini yang dijual di Pit Bike Twitter Cyclone Pro nya dia ukuran XS. Untuk wheelset dia udah karbon juga ini. Udah karbon lumayan, mereknya juga retrospek. Hubnya apa ini ya, retrospek juga, ada tulisan CNC nya. Kemudian untuk shifter dia retrospek juga. Kemudian untuk brake dia dikasih merek Zoom, dengan rotor 160 mm. Kemudian dia udah dikasih integrated bar. Jami tenan ini bosku. Kalau ada yang tertarik mungkin bisa langsung ke Pit Bike di Ruko Savoy, Jakarta Garden City. Nah, untuk jangkriknya gimana? Ini dia jangkriknya ya, kita coba ya. Ini suara jangkriknya nih. Jami tenang bukan? Monggo yang tertarik bisa langsung ke Pit Bike di Ruko Savoy, Jakarta Garden City. Kemudian langsung ke sepeda kedua nih. Ini sepeda Twitter R10. Ini kayaknya sih modelnya sih sekilas kita lihat-lihat ini air ya, karena dia udah bentuknya melengkung menyesuaikan bentuk roda ya di bagian situ ya. Ini dengan spek sama, retrospek juga. Yuk kita bedah dulu. Nah, ini bentuk frame-nya. Di sini ada R10-nya. Ini karbon juga. Di sini udah rapi, ada penutupnya. Terus ini dia bentuk seat post-nya sama kayak di Twitter Cyclone Pro. Dan ini saddle-nya malah nggak ada merek yang kali ini. Kemudian ini untuk cranknya dia holotech juga, merek DRA retrospek, dikasih 3450T. Ini FD retrospek sama kayak di sepeda Cyclone Pro tadi. Kemudian ada tulisan carbon fiber. Ini sama nih, retrospek juga, udah carbon cage-nya. Tapi ini belum disetting, jadi kita nanti nggak bisa dengerin jangkriknya. Kemudian ini drop bar-nya ini belum integrated. Ini Twitter, jadi dia masih two-piece, stem sama drop bar terpisah, lain sama Cyclone Pro tadi. Ada di bagian depan ada logo Twitter. Kemudian untuk wheelset sama nih, dia
retrospek juga wheelsetnya, bannya Maxxis Sierra dengan hubnya apa nih bro? Hubnya retrospek juga. Nah untuk remnya dia pakai zoom juga, dia semi hidrolik. Nah dia itu, kemudian ini yang dijual di sini ukurannya apa nih? 48, ukurannya S. Dan di depan juga rem hidrolik zoom. Ini rotor 160 juga, merek Pro. Kemudian ini dia depannya retrospek. Nah, jadi kalian kalau mau beli sepeda ini ciamik teman. Nah, gimana, dua-duanya bagus banget kan? Nah kalau kalian tertarik bisa langsung ke Pitbike dan cek Tokopedia-nya Pitbike. Oke, terima kasih. Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on